Pesaleme ya bosoma mararo le bone. Morena o femela modumedi. Pesalome ya ga Dafita e a e kwadileng jale fa a itira setsenwa fa pele ga Abimelege yo o neng a mo leleka mme a tsamaya. Ke rata go baka morena ka metlha yotlhe. Tumiso ya gagwe e tla nna mo molomong wa me ka gale. Mowa wa me o tla ipelafatsa ka morena. Baitshoki ba tla utlwa ba itumela. Godisang morena le nna a re tlotlomatseng leina la gagwe mmogo. Ke ne ka batla morena mme a nkaraba a ba a nkgolola mo dipoifong tsotlhe tsa me. Ba ba lebileng ena ba galalela difatlhego mme difatlhego tsa bona ga di kitla di sosobana. Motho yo wa batho o biditse mme morena a utlwa a mo thusa mo ditlalelong tsotlhe tsa gagwe. Moengele wa morena o thibelela tikologong ya bona ba ba mmoifang a ba golola. Lekang lo bone fa morena a le molemo. Go sego monna yo itiketsang ka ene. Boifang morena, lona baitshepi ba gagwe, gonne ba ba mmoifang ga banke ba tlhoka sepe. Ditawana di a tlhoka, di bolawa ke tlala, mme ba ba batlang morena bona ga ba kitla ba tlhoka molemo ope. Bana ke lona, tlayang lo nthetse. Ke rata go lo ruta go boifa morena. Motho ke ofe yo eletsang bophelo a rata bontsi jwa malatsi gore a tla bone molemo. Thibela loleme lwa gago mo bosuleng le molomo wa gago gore o seka wa bua tsietso. Thibogela bosula o dire molemo. Batla kagiso o bo o e latelele. Matlho a morena a lebile ba ba mmoifang. Ditsebe tsa gagwe di sekegetswe go lelela thuso ga bona. Sefatlhego sa morena se kgatlhanong le ba ba dirang bosula gore a fedise go gopolwa ga bona mo lefatsheng. Basiami ba biditse mme morena a utlwa a ba golola mo ditlalelong tsotlhe tsa bona. Morena o gaufi le ba ba pelo di thubegileng, o pholosa ba ba mewa e kgobegileng. Dipogo tsa mosiami di dintsi, mme morena o di mo namolela tsotlhe. O boloka marapo otlhe a gagwe, ga go lepe la ona le le robiwang. Bosula bo bolaya moikepi, ba ba tlhoileng mosiami ba tla bonwa molato. Morena o golola mewa ya batlhanka ba gagwe. Botlhe ba ba mo ikanyang ga ba kitla ba bonwa molato.